vas a bajarte. ¿Por qué? Bajarte. Anda ahí con el papá o dormido. Allá está, mira. Allá está. Dame la pacha del niño, tal vez la quiera. ¿Tienes calor, Santi? Ahí está. Vaya, papi. Gugu. Vaya. Siéntate pues. Puedes caer en el fuego, siéntate. Remácheme, niño. Remácheme ya. Ay, Santi, no me metas la mano. Ay, no. Ay. Un malito más. Eso. Bueno, amigos, no les había dicho que estábamos aquí, pero pues, como les cuento, esta es la última noche de campamento. Pues estamos acá en el lago todavía y ahorita tenemos ya una pequeña fogata para espantarnos los zancudos porque hay demasiados zancudos. Pues si no me ven, yo estoy detrás de la cámara. Pues estamos acá en Picolino. ¿Te gusta el fuego? You like it, the fire? Fire. Ñam, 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 ñam. Toma la pacha, pues. Fuego. Y miren, pues los niños a veces lloran, se desesperan, pero... Pues lo que falta de la noche es muy larga. Duérmase pues, duérmase pues, bye. Ay, en el otro video no me despedí bien de ustedes porque estaba haciendo unas cosas, pero ay, papi, tómate la leche, duérmete, go to sleep. Ay, ay, ay. ¿Ya te cambiaste? No, es que está cambiando, se parece hormiga. Tuve que cerrarle todo para que se cambie. Tío. Ya, donde se cambie vas a cambiar. Sí, cuesta que cambie. ¿Qué pasó? Tómate la pacha pues, Santi. Vaya, en la boca. Está llorando, Jaciel. Lo han dejado encargado ahí. Es que está muy feo, eso los desconoce, vos. ¿Ah? Eso está muy feo, los desconoce. Sí. Solo miró a Calista y hasta sueño él le fue al niño.
Hey, we're done. Okay, boys. Bye, coming, hold on. Pues entonces les voy a dejar el videito hasta aquí. Miren, no se tenía mucho porque ya está de noche, pero ahí mañana les grabo otro videito más y nos vemos en otro video más. Chao amigos.